Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penonton YouTube ulun tuan Media House, ba uro yang berbahagianya ulun tuan di Pucuk Ligan. Nyambak tempat gajah di sini dan kakak moja ba utun kruang yang gelindung utun lagi yang penting datat sehingga lebih ya. Ya, nyo tam cai le ta lang krung ia cukup jerneh kan kalau. Ya, ia jerneh tak. Alhamdulillah, Allahu Rabbi yang maha suci, Allahu Rahman. Ni bawatanyo lonyo hai akhi, kena abi Pucuk Ligan. Ngan izin Allah kasah akhi, katruk ke sini wahai orang kan kalon bagawa menotan lepi otak kalon ilaga hanaban di sino gajah wahai akhi ayahan sakri kawan-kawan Nino talupi wahai abihan putakun kri tiju malam nyo kepurle tunte hai abi dalindungi ubena hutan supaya hewan rimba senia ngalupi karena hai akhi dalindung hutan nyan kejenjino perolehan sakri danyo hai abi bena atoran baik barang kau sinso penari kaya meriti bandum kadatran bukan tak sayang picem terbang ada bak mancang kenong gelawa lun balik buhu laju acun bang baju telun karang nyo penting lagoina menyohutun talindung wahai cut abang mangatum insan ude blam dunia contoh dah kalau nyo Pucuk Ligan hulu maten lam ajubang luar biasa binatang hutun dan teng bayung erakan menyogot hutan lepi lagoina belum ia lagi nyawa taman wahai rakan cilupi badan mangat lagoina perlebatannya benar aturan menok macam wangi cedara talindung hutun penting hanaban bek berangkapan tak tebang rima eno kudile dari lontuan ulun himbauan kudum cedara supaya kanak cucu nyo penting hanaban talindung udan kaya ada pulara sabai eno mentong lontuan dalam krung yang di Pucuk Ligan Aceh Jaya tengok kan lontuan temong di daerah-daerahnya lain sabai assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.